kui sa sündisid, peatus ühe linnu süda, kes tahtis igavesti lennata maa peale laskumata. Aabitsad täis tunnistähti, klassipildid nagu ilmutused, nõnda elasin su saabumises. Kollastes bussides loksusid enne olematud kannatajad, kes ei kuulanud kellegi käsku, vaid läksid ise ja otsustavalt unustusse. Aga sind ma sealt ei leidnud. Seisin ookeani ees ja mõtlesin, millisest laines seda jooma hakata. Ma ei teadnud ju, et olen juba sinusse uppunud. Taigast, kus krudises lumi, tulid linnadesse hõbehundid. Nad pidid otsustama, keda süüa, keda viia kutsikaile, kellest jätkuks ja keda oleks küllalt. Nad olidki mina. Hundid puresid valesid loomi, ihaledes ühte ainust, kellest kartsid jääda nälga, nõnda möödusid aastad. Paplid kleepusid meest ja lodjad olid rasked, istusid sügaval vees. Teadsin, et õnn on see, kui korraks pole midagi tarvis, kuid sinust oli alati puudu. Sa ehitasid elu, nagu linnud ehitavad pesa. Oksaraagudest ja süljest, armuande ootamata. Sa uskusid, et jõgi ei lahkne. Tundmata ninas delta roostike lõhna, kuulmata sadade kägude kukkumist mu kõrvus. Sa sünnitasid tugevaid inimesi, kes panevad küünla aegade hauale, aga mina polnud seal. Sa tahtsid põletada linnad, kuid su sõrmed olid kohmetud. Sõnad murdusid ise enese raskuse all. Nõnda muutusid kohmakaks lauluks, mida ümisen enda ette. Nüüd seisan õitsva toominga all. Ja imetlen su hõrna heledust, kuigi tean. Tegelikult polegi see kuu, vaid ühe vana planeedi varemed. Ikka veel tundub, et kutsud mind selles haruldases keeles, milles ainus aastaaeg on kevad. Ja ainus värv, akvamariin, helendus, roosa tikkuväävli lühidas leegis, aga mina pole seal. Avan muistse koodluku. Numbrid pole kadunud meelest, lukk on roostes, aga mu nahk on endiselt pehme, väheste kurdudega, aastate kriipimine mööda ihu. Tuul mängib vabadust, planeedi sõbralikus haardes, hõbehundid taganevad metslesse, unustavad ise enda olemasolu. Me kohtume sageli, jäädes ometi lahku. Meel muutub aastatega leplikuks, kuid mu hinges on viljapõllu raskus.